Ibu-ibu punya suami itu setelah nikah, kan? Ya, pasti. Dia anak ibunya. Siapa yang membesarkannya? Jan dikuasai suami itu 100%. Kok adonyo nan lupo ingekan. Walaupun ibu-ibu rancak kanai atinyo ka ibu. Jan dikuasainyo, inyo anak amaknyo. Kalau ado lo anak awak laki-laki nanti babininyo, luponyo jo awak, ibo ndak ati? Ibo. Ya kan? Ado urang mangecek, nyo lai bapakirim. Rasonyo pakirim anak ko ndak baitu penting di awak. Lai dapek dek ibu pantunnyo? Agak den tunjuak. Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang. Indak ambo arok dek pakirin doh nak. Waang sakali Jumat sajadi pulang. Di pulang Jumaik, sapulangnyo, Pak, caliak urang gaek. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.